Kinuna ni Jesus kadagiti tattao, mayarig ti pagarian ti langit, mayarig ti pagarian ti langit, iti gameng anaikali iti talon, adda tao anakasarak iti daytoy, ngem gaburan na metlaeng, ket iti ragsak na, mapan na ilako amin asanikwana sa agsubli, tapno gatangen na dayta atalon. Mayarig pa iti pagarian ti langit, iti agtagtagilako, nga agsapsapol iti napipintas a perlas. No makasarak iti naidumduma ti pintas na, ilako na amin asanikwana, ket gatangen na ti perlas. Mayarig met ti pagarian ti langit, iti iket, maiwayat iti danaw, ket maala na amin nakita ti ikan. No mapnon ti iket, isang at dagiti mangalap sa daagtugaw ang mamaglasin kadagiti ikan. Ikargada dagiti nasaya at kadagiti tiklis, ket ibeleng da dagiti dakes. Kastoy tumet inton aggibos ti lubong. Rumwarto dagiti angheles, ket ilasin danto dagiti dakes at tattao kadagiti naimbag. Isibbadan to dagiti dakes iti gumilgil ayab nga apoy. Sadyay agsangit ken agngarit-nget danto. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, maawatan nyo kadidaytoy. When insungbat da, iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, ngarod kayat naasawen, atonggal maestro iti linteg nga agbalin nga adalan ti pagarian ti langit. Mayarig ti agtagtagibalay ang mangiruar kadagiti baro ken daan agaming iti kwarto a pagiduldolinan na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. No agparang ni Apo Diyos kanya tayo tatta, tagtagainap man wano haan, nakakideman wano si mumulagat, saludsuden na, anya ti kayat mo nga itid ko. Anya nga tamo ti sungbat tayo. Handa kayo. No damagan na tatatan. Anya ti kayat yung nga itid ko kanya yo. Kadagiti pada nga mannalon nga maikadwadan ti agbunobon, itid mo ti tudon aapo. Kapamintlo mi ti agbunobonan, di mo ilake ba urayan kunam nga dadanom. Nagiti taga Santa Maria, anya ti itid ko kada kayo, rambutan father. Oh, sana ulwan at dantong kay madanagan. Anya ti immediate nga sungbat tayo iti insigida, nga hanti nga agpampanunot, anya mo ti kayat no damagan na kumatataan niya ti kayat tayo nga dawaten. Kadagiti agsaksakit aka anya ti kuna tayo, pumaagasan na kumaa. At dagayem ko, nasingad nga gayem ko na taenganan, gapot bumakitan, apay di mo pa'y lakayat ti matay, ay haan apo, karkararagan na tagpa, utakpay. Kaya mo tala na ang katikan nigid ta pumusay, ay pangaasay man kanakalanlanaan ko na tapaya, iabot na kano ti sang agasot tatawan na apaya, adan to pag-aapaan dagitay, apuna ka daan na ka. Long life, ada health, sanikwa, amin-amin nakaado ati kayat tayo nga dawatin kini Apo Diyos. Baliktad ni Solomon. Nagtagtagainap, nagparang ni Apo Diyos, anya ti kaya mo, ubing ngamin ni Solomon, idagbalin nga ari, sinukatan na ni David nga rod, nga amana. Kakunana, anya ti kayat mo nga dawatin. Gaputa kunana, ubingak mo, at awan ti mabailak, ikanak ka diti sirib, tapno, iturong ko, maidalan ko, dagito'y tattao, nga patas. Awan ti bayas na. Kinasirib ti dinawat ni Solomon na ay ayo ni Apo Diyos. Kunana, ikang katisirib, taham mo dinawat ti longlay at idog nga biyag. Haam mo dinawat ti kinabanang, wano pan nakaparmek, pan nakaabak dagiti kabusor, ti dinawat mo sirib, ikang katin isang sangayan asirib. Dayjay ti nakasagutan ni Solomon. Naging katatangarog ka, di pa ilagor no ornos, giturog mi nga napan ijay Europe, malaglagip kulata,
Dagiti sa santo nga pamipinasyar umuna ni Saint Benedict of Nursia. Nursia ijay Italy, adayo ijay Roma dayjay. Nabayag isumaysa kadagiti immuna nga nagmalin nga monk monastic life may sa isuna ta 400 to 500 years pa ila idin. Inya tatan 2026 nya 300 idi pa ila idi napanen anya tinaaramid ken ni Benedict naba nang ti pamilya ni San Benito. Napan intulod ni tatang impatulod da ijay Roma nga agbasa. Adayo. From ijay Nursia aging gana jay Roma. Hindi na pan nagbasa nakita na tilubong materialistic, nakagulgulo, na titattao kakaslahan na mari na ti kuanan adot sa bali ti kahit ti tao nya tinaramid na naglibas nga nagawid. Napan naglumeng iti kuweba. Ijay, kuweba, nakangangato, bato, naggigan ijay, nagkarkarkararag. Aya tinaramid na, tikanin na, ipauy-uy na di basket, ijay, babadyayan ti dalan no, at damang tad ura inyatan, tinapay, ingato na iso ti pagbibiyag na. Iti kinaba nang na, apantumanen alaon ni tatang na isubli na, agsubli nga agsubli, kay kayat na, ti makilangan kini Apo Diyos, ngam di jay na inlubungan nga biyag. Kasjay mo ni St. Francis, nabayag ni St. Francis, naladaw, ay naladladaw. 500, idi 527, 28, idi matay ni St. Benedict. Ni St. Francis, 1272. Anya may inarami ni St. Francis, kasjay mo lang, idi Assisi. Idi ayan ti nagyanan da kay nga nakapkapanan. Idi ayan ti kumbento na, makitkitam ti Assisi, na nga to abantay makitam ti Assisi. Anya ti trabaho ni Assisi, ti trabaho na ni Francisco idi, ti pamilyada, ado dagit adda paktoryada ti pagaramid ti oil, ta ulib nga rod ti kwadjay, ti datayo katalon isuda ka olibo. Kaadot tao da nya tingkasta na inikat na jibado nan imbaleng na binadas na tinagbiag nga nagpalpalaman nagyan ijay bantay. Pinanawan na di kinabanang na nagkarkararag man ni San Francisco dijay. Naggigan ija aginggan na nakapata derti kongregasyon na kinabanang kina adal kontra nagpanang surot ken ni Apo Dios. Dayjay ti biag nga napan kadakwada, dayjay ti pinili da kaslakin ni Solomon anya pinili na haan nga kinabanang, haan nga atidog nga biag, haan nga turay ta mangabak sirib nga aggapo iti Dios. Kinukit kitaan tayo, anya ti karit na itibiyag tayo dagitoy. Wen, datayo amin. Agtarigagay tayo amin Kayat tayo mat ang ada sumaya at tibiyag. Sinongor ti mayat mga agrigriga lata. Sinongor ti agbalin nga nang awan lata ti adal na. Numabalbalin makagridwar tayo mat. Adda mat ikarkarit tayo ti lubong. Sinongor ti mangibaga nga. Dumawdawat kam tulatan, ti ayuda na agiwaras ni kapitan, kung kunatay nga rod. Ano mabalbalin ka, da maapitan tayo Ngam sa bali, di pa nang surot kini Apo yun. Kasla, hindi man agridwarak ti college, amoyo ti rigat na idi, ag-college kami. Siyak nga rod ti muna nga ba nakabasa ijay pamilyami. Hindi agridwarak ti kalisan, takakaasi nga pinagbasbasa dak, nagsardeng dagiti kakaanak tapno pagbasaan dak laeng. Nagridwarak iti San Pablo Seminarin kunak, rumwara kon. Tapaya, imbagak di spiritual director, rumwara kon Apo. Tapaya, agtrabaho ak mata pagbasa ak dagitoy nagsardeng nga ading kada kakaanak ak. Nabalinak mga agabrod tapno matulungak ida. Anya ti kunana di spiritual director haan. No ited mo tabiyag mo kini Apo Dios aywanan nanto ta pamilyam. Naging tuturudak ma nagpadiak latama ingkarkarigatak oray utang agraman timel di balay ka na iutang. Hindi nakapadi akon. Kung nadagay kakabsat ko, Uncle Pade, kita mamuti pagbayad dagay ubing ingkay apaan ni Apo Dios, timbaga na mga agpadi ak namin. Bayan nyo ni Apo Dios, ingkay ni Apo Dios, ti apaan nyo. Anya dayjay ti kunana, wen nga agpaiso kakabsat. Halakan niya tayo, itibiyag tayo.
Dahito ibanghilyo tayo, naglatak, anya ti ibagbaga na, nakakita ti gameng, inla ko na amin, apan naginatang, dayay gameng. Nakakita iti perlas nga nakapinpi, inla ko na amin, di kapapatgan a perlas. Anya mo ti most precious pearl. Anya mo ti kapapatgan a perlas, iti biyag tayo. Tay kunakon, sa ludsudin na, anya ti kayat tayo adawaten. Ti perlas tayo tataanga man nalo na katudo ko maaapo. Dagitay mayat nga agpaggraduar ka, aggraduar di anak ko. Dagitay agsaksakit nga padpadak aka, salon at ko maaapo. Uray da kami mat, napangkam ije Lords, da kam nga papadi, di France, napangkam ije, nagparangan niya po Santa Maria ken Bernadette. Nagmayat nga rin nga istorya, apagdanon mi di jay, ngam naglaing mo, diya ka mo, ano plano ni Apo Diyos? Insubli na dagitay sakit ko, aguy-uy-uyak, agpanpanaas, at akape kami nga kape. Agpanatang raninos, agsalsaloy tabutag, numno mo, tamarurudak, ayan na nga tati parmasya ditoy, isearch mo ijay Google, uno saan ijay mapa, pharmacy near me 800 meters mapang kami talagang kasapula kon ti agas awan nakaitugot ti agas karikos kam nga rikos idinabirukan mi dayta nakasira dayta nga parmasya awan magatang nga agas nagsubli kami isulat ta kakunak apay nagasan lang ta amin na po Santa Maria mo dagitoy masakit idto yun ta nagsiramot marurot bo di kadwa haan ana era na laeng doktora nga rod tinanang namet mapangkam umininom di danom ijay Lords ta nagado nga pagsaduan ijay umininom kami adamo mang bugbog ti saka na adamot mangi o ti ulo na adamo agmulmulumog anja mo ano nya ti sakit jingiwa da marites nga ta dagitoy adadajay tatan uminom kami di may sanga padi kunana amom di minumak ko na anya nagtakiak mo nagil-BM ka na kanya ti inaramid na ko nak idi may kadwa nga aldaw na pan nagdigos ore da kami na pangkan nagdigos nakapila kam di pagdigosan nakaat atidog ti pila nakaad ado nga agdigos kadi para lalaki para babae agur uray ka ija antipol di unag adda kwarto nga ikatem dagay jay labrip mo mabati kemadanagan idi agur urayak ta agsalsaloy di buteg ko kamakitkitam di agdigos ijay. Kakas ano no agpangiril sakto ija di agtatapaw to dagay di buteg. Kunam kumadya. Anya tadi kas takon apo ko nakagpanunot ako apo Santa Maria kita amun ate katema aminan idi madanon kanya kon. Nya nag inrarubdak mo ijayon. Kas lalimawag amin nagdaras pa nga agmagati bagay ija kamo. Apa mga rimor ing kasi rimor kan na panen. Ngumi di nakaruwara ko, napanak nagpampanunot, anya datoy, os-os-tuwon no saan. Apay nga naglawag mo di panagangis ko, apay nga hawam mo di uyok-uyok ko, napanak inliblibas ko, pan aglulwalo, apo no nagbatid to yun, thank you. Ngam no saan, nalaki jak amua. Nga titarigagayan no masakit, agas, uri nagil-BM nga padi, napangkano nagdigos, mayamot. Mayamutin ko na naiso nga da kayo, da sakit na kami, amo no maikat na sakit tinakam ijay Lord, sing kay tumat niya. Kanya ti tartarigagayan tayo, anya daw-dawatin tayo, tatan, kini Apo Diyos. Anya ti kayat tayo. Kada tayo nga medyo nataenganan ka, kuna tayo ka, Apo, kararagan na kami, tamanay-nay kumapay mo tibiyag, may ilahang nga dakes nga, hangadakes nga dawat dayta no nasaya at lakit ti pangibuhusam dayta nabati abiyag mo no maipapanti ayat panagserbi kinapakumbaba kararag mayat ngem no dawatem kini Apo Dios dayta nga biyag iyat atidog na katilaeng malakam ti daduma ke gurgura sakit tinakem panamarparday haanen apay-pay lang nga iprulong mo dayta nga biyag no agsaksakit latanakem mo di ka maagayat. Apaya nga, iprulong mula dayta nga biyag, no agdandanag, anya ti ko na ni Padre Pio, pray, hope, and do not worry.
No tarigagayam nga mayat atidog dayta nga biyag, mausar mo kuma nga ad-ado nga ayat, ad-ado nga panangisakit, ad-ado nga panagserbi, ad-ado nga ragsak iti lakam na. Kadagiti padak nga dasaki na. No tarigagayan tayo pan nakaagas, tarigagayan tayo ang naagasan agbalin nga biyag asiraragsak. Napnuan ayat, napnuan panagserbi, ngam no tarigagayam, lumaingak tula ang kitaan nyo, talaga nga mangkukulam kayo. At tarigagayam pan nakaimbag nga maguruuray mo, jibales, haanan ni Solomon. Anyati ko na anya dawatem ko na ka sirib. Inikan na ti sirib. Amuyo tinagmayat nga nakapapopular nga istorya ni Solomon. Nakadanon kanya na idiari isunan at dadwa nga nanang. Agap apada. Kunana anak ko da ito, siyak ti akin anak. Kuna di may sa haan siyak ti akin anak. Gapot agap apada nakadanon kin ni Solomon. Amuyo ti kuna ni Ari Solomon tapno nasaysaya at tapno awan ti lugi kunana pisyon tayo, ragadyon tayo day nga ubing, tapno agpisi. Tawan tilugi, takunayo nga dwa nga dakay tinanang, tagpin napilit da, anak ko, kunana jimaysa mo't, anak ko, baliktad mo ti Salcedo, ham mga di anak ti pagiin nagawan da, lakay ko, kunana, haan lakay ko, kabit ka lang, haan lakay ko. Baliktad. Ham mga di anak ti pag-agaw. Diyak mo. Kanya ti kuna ni Ari Solomon, pisyan tayo. Kunana di may isang ananang haan sayang taubing kakaasi bagi nalatan. Nyati kuna ni Ari Solomon, isuna tinanang daytoy nga ubing, tas haan na kayat amatay daytoy nga ubing, di may sa kayat na. Isu tinadayati sirib ni Solomon. Isu nga dayi inted na, inusar ni Solomon dayta kinasirib, nga pinangisakit na, panagserbi na analintag. Kano anya mo ti daw-dawatin tayo, no tarigagayan tayo at panakaagas, at idog abiyag, maaramat kuma, nga mangtulong, mangidaydayaw kadagiti tattao. No adal ko na tayo, makatulong kuma, nga agbalin nga agserbi asya sayaat. No tartarigagayan ti agbalin nga nasaya ay, mangabak nga kapitan wano tanod, agserbi ka nga awan bayas na. Haan nga nagbagyo labasit, wano, at dala bagyo kung nadag aglit-litangan. 30 dati nga mawarasan di ayuna, jak to ikan jedwa, akandak magkay-kayat. Mag-iserbi. No sani kwa di inted na kanyan, ti gameng mo, di panang surot kini Apo Diyos, mausar day ta amang tulong kadagiti kakabsat, tapno maitanok ti biagdahaan nga mangitalmag. Di ti panang surot kini Apo Diyos. Tano isuna ti kang runaan nga perlas ti biyag tayo, dagiti dawaten tay kenkwa na agbalin anasayaat. So pampanunutek met Mano atawon niyang karkararagak, agpadi ak kumaapo, nagpadi kan uston. Mano nga sangit tinaibuhos, luakin, lualo, tapno laang magunod mo, idinagunod mo, sino ka nga padi? Syakti padi! Syakti masurot! Nagasalsedo ka nga taay, so. Kasi kinapadim garod, sagot ka diwan, no? Tinartarigagayang madinawat kini Apo Diyos ka, haamat nga makatulong. Di mula kaya mo, sinodality, kung kuna tayo, sinudo, kung kuna nagriga mat. Isuday siya kakabsat, anya nga minti kapatgan, nga sagot kanya tayo, anya man nga estado ti biyag tayo, nataengan, agad-adal, agsakit, padi man, anya man nga estado, ti kumakangrunaan day ta, amin no dagupen tayo, isuday siya, the most precious pearl, kapapatgan a perlas, isu ti pannakaam mo, pannakaasidag ken ni Apo Diyos. No, adda ni Apo Diyos dita, sumurot to aminan, urnusen nan to aminan. No adda tayo kini Apo Diyos, awan dwa-dwa. Pray, hope, and do not worry, kunana dayjay. Dagita nga inted na kanya tayo, agkul pa amin, sanikwa mapukaw, adal, ag-retire ka, tatrabaho, sirib mo, agkabaw kanto.
Tabagkarkarit mo apintas kadagwapo, group sa kanto. May salaang ti saan anya da relasyon tayo kini Apo Dios. Nang runa no tatapay laeng mariri na dagiti kakabsat mo nga ni Apo adda ka kini Apo Dios adda ni Apo Dios king ka mariri na dan dayta ti kapipintasan a perlas ti biag tayon. No mariri na dagiti taom pagsirserbiam nga adda ni Apo Dios king ka dayta ti kapapatgan nga sagot nga adda kada tayon. Knowing God kunana is the beginning of all wisdom. No ammo tayon ni Apo Dios, no ammo tayon nga idasig tinasaya at kinsaan, ammo tayon nga aramiden kin iserbi, dayta ti kapapatgan nga perlas tayon. Mabalin tayo nga ilako aminen, tagatangen tayo dayta nga perlas, ited tayo dayta perlas, pannakaammo, pannakaadda, pannakilangen kin ni Apo Dios kada tayon.